Jingkah pha, jingkah pha ipi. Pa Pathen thangvah in umhen. Hiche kei veng sung ahin. Pathen in tuni Father's Day mang thei dinga eikoi upa, Pa Pathen kahin thangvah e, tua hi hon kai ding kahin. Lai, kai teni. Hallelujah, jingkah pha. POC tui hon compound lhung tai. Bible School, Bible College Campus, Church Campus. Mute gaza nasa yaledi. Tuni Pakai jal a Christian pumpi in tuni nikho hi, tuni date 21 na. Hello ha. Date 21, June, third Sunday hi Christian pumpi in Father's Day a aman u ahin, keiho insunga jong Pakai jal in Benjamin chapa neopen pa le Khaiminthang chapa in pate nikho kipapina jal a chu insung mite ho toh, laiya tute ho toh hin ankong sokhom ding ati hon nasa, vohsa, vohcha tu nga lang kachoh hon a, chula hi tuna hi kaneh khom diu hi, amani chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Kei jong Pakai jal in tuni hi kum 1958 kum a kana penna, tu hi 57 channa chu kahung lhing tan, tukum kum 2026 hi, 67 lhinna ahi. Hijeh chun tunin chate tute ho jong dam in aum uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei in, aumlou ho jong mun chom chom a um jongle tuna hi Pakai jal a chate ni in ankong ahin sem hon hi tua kaneh khom diu ahin. Hi kipana jal a kahin sokhom diu chu chungchang a hin keiman Pathen henga kipa thu kahin sei inge. Taona mang u hite. Hallelujah, hallelujah. Loupina le jangaina dim jing ka Pathen, phat jouse neihin chingtup uva, tuni chan pha geiya neihin chingtup jal uvin, o, na nikho sem Christian pumpin Father's Day tia ana man u tunia keihon kahin man thei uva chate ni Benjamin le Khakhai jal a, o, nangman na panpina hon sum le pai jal a chu tuna hi insunga dinga kipana ankong ahin sem hon hi amani chunga jong kipa thu kahin sei in, na min kahin thangvah e. Chuteng le tua ne ding ho jouse jong damna kanei uva, Pakai, kei jong hi hatlou hijongleng Pathen nang jal a kana din thei hamham a chate ni ahin mopohna chungchang a Pakai, kei jong kana ding thei in, kana ham thei, kapao thei in, o, tuni chan pha hin puipao ka Pathen hi na min kahin thangvah e. Tuna nangma phatna jal a kaneh khom diu hin, ana jouse dinga phattheibohna hi a, damtheina le vangbohna hi a, tute, chate, moute chunga jong nangma phattheiboh achan chet in na koma katao ahi. Teng le khovei teng le pha nasah le dama kamu thei kit na diuvin jong nangma panpina kahin thum a, hatchungnung pen Pakai Jesu mina koma kahung tao ahi. Amen. Happy Father's Day. Happy bai ga bol te le. Happy Father's Day. Pa te. Ta, ta, ta. Le, le, le. Le, le. Hung kigol le lim khat be pa mo. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Acha lu thi as, akei mang kei te. One nem lang betak. One nem lang betak. Hele king vo, one, two, three. Camera na vet lou la ka koi tha. Ile ta beti le. Video chi. Video, one nem. One, two, three, betak. Hi bu kaneh pan diu tai. An kong. Bu ne wa khu, ne wa pa khu ka tha. Same, same. Kung chu ding ina na dino na. Bochal tu nga. Kiso pet ta. Vanu nem ha kau. Vanu nem kau ka ka ming e. Vanu nem kau ka ka ming e. Kise le le. Singi tam kung, hai wa chan. Nung kun le na dun na. He mi go. Na dun na. Vai them. Na dun na mo. Hai ang chilai a chom chilai. Kila, kila, ne vin, ne vin, ne vin. Ne vin lang, lung kitoh tan ne vin. Sintex hi 2000 dol, 16000 man hi, three layer kiti ho hi. Anu vin. Hinkho na neocha khat, khap khat, khap mi ham khat nam kolbu atu e, chulai. Chu hi ve vo. Kolbu tu hi kaneh pan pan u ta chula. Pathen phatthei bohna, DM Veng, Haosapu Thangboi in, in mun eipeh uva, Pathen natong ho eipeh uva. Aval val a neocha cha hi kolbu katu chu. Chu hi. Be jong hi chu. O hi. Mo jong phan a pha hi. Mo chi jong phan, haosate jong apha uvin, houbung jong aphan, pastor ho jong apha uvin, keiho dinga hi. Aphalou te umlou hi. Pathen phatna hi bona nei soh kei u hi. Kakipapi e, Pathen in. Pathen hi boh hen lang kei jong. Tuna hi. Chate jal a happy birthday, happy Father's Day kaman khom u e. Happy Father's Day to you ti tang u nahon jong. Happy Father's Day to you.